Hello guys, welcome to my YouTube channel. Friends, hi lamsuga ani vlog. Dini ni vlog tamle hini ang wanchuka tam khlaine hini wanchuk male tok bukur si sanai. Dini tungmani bagai salo songoi sugoi norok bai je share khaine ni obo kuno mote সম্ভব sing yangi tongkha. Ngai tamu khaika angbo buddhi to mathe pasine bele ngai obono tikutung muthungoi ang jotono poriskar khlaiye sui akunoi horo songsinai ngai norok bai horo tesa malai finai horni video khlaidi hine ano ani viewers rok koekjona comment khailaka ngai bongni demand no nargai ang horo tini video khlaisinai ngai tungmane bagai tabu সম্ভব ya friends norok bo saiman na busukai tung hoki hojale bakhachi fatite tongo ngai obono norok joyakare an video no nai tongni tese malai finai horo tok bukur songpuro. Tabu khai toya thek sognai te baki kha porskar khai sogoi sibeka tabu toya thek nisingo tongsuo tabu khai tok bukur no rawoi sui toni risenai fridge o sarigo kai sanjao kai songsinai ta friends ang norok na hai lamsugo jotono hor kaham diboro ang norok no saka je ang tini diboro tei video khlai mangla recipe kaisa phungna hani tongmani bo recipe tok bukurni ga obo ang jotono diboro no tungkhano ready khaisika songna ni purukai somosya ang thangka asakai tungkhatini ga obo no ang hor songna hani norok no kok rijak ngobone baga ang tabuk songna ni bagi phaika thabawo Ngau bone bagai tam orinai alu borinai kicha tok bukuro ngai fridge toni mani tok bukuro tui iriui toni rika thanda kicha thanglai katho tok bukurni hoite ngai pias rok tukha rusun hasing mosorok tabu khulnai ang ngau bone sekang cha nangna hanai cha bo boksa rika tabuk cha bo tungui thangka cha nang singana ko sekang friends ang narok to nene
Kumuina naina hino bola sijago do buskango kebara buskango phaire gya gai sawi didi ang lasiko gai bote hata mune sana bote kija buranga no phu buranga gai cha bonong buskango phaida bu buji kada norokta joli di phaya no bobo salsa norok bai kok sana bagai phaya na nisa nang sigara de karena betang pai kya tesan hade jengbak ngai tongkha ngai sanung tutui no mosla rok ready khai na ngai khlai tongtang karai thapau boksai rikha ngai tabu hoglu hisinai iko tobu ko sangna bagai mosla jotono pulsi dikha mosa kothang tei hasi lisun pias no hulka ngai kucu khebo rakha pias sombas renai sekanga kalau no sekang thobo sangnai ngai thobo hulka kita rilai alu bo muni thangka ngai dabu ko pias rajang no rilai sita sampai ko puncak pias pamano obono rilai Abu kai masuk ke pang puljak, rusun puljak, ke hasin puljak, lu di sini. Jira kai gurang di sini. Setuju. Som alu bar bakal terus som dikang, jadi sih dia pom lagi kena nak, cara ini nih kak.
मस्ला बो बाहाय मटम थाका ओमफ्राय दाबो टक बुकुर याथे दंगो सेट टमाटा सेट दुइटा सेट मा मुखां दिनि अबनो लुरि सिनाय ताबुले Kota mengkai dengan kencang, mengkai tok bubuk nang naik ke kasep sikai ke. Jasa ya hinggai bote sana nang liya jasa nai bon masana. Kaisa jaga wo butuh kecika. Tak boleh kisah mau jika tu thuklo begana. Sorok thuklo gue pol begana kisah. Jadi sang bosok telak sedih terus. Sorbong secara rata-rata ini mana? Yes, Cái sập ra thuốc lúc đi cái nào có cái trong một gì cả thuốc hoặc telak khai đi khang go hoặc không khai đi ba sai khai chạy bay man chạy đi ba friend chồng na hay đi ba vậy go khere video bo nó rom tin sập được khana wan song sa ro vậy này bớt season ba sorok Khulogoi tarte sakol naikige na bahayin kha o tabule teri disinai kole nega na peri mani ujunde kha Cái sơ đi khai lê sao nữa ta bule tiếng nữa alu bo sekarang no munjak iko nai negara di alu baji no mukun sekang iko Muyo garam masala angrili atang le himba laki garam masala dikai chaya ngai to bono boto ma sare nai bele ngabo ne baga garam masala dilia no rok sara ninga garam masala ruoi chadi kokre ngai no mui bo mun kha tok bukur mui mun thaga friend chang ik nai bi Kisah mui tiklai mawa thuklo digana mui kisah juroga thu maicana yang tabuk tok bukur bai tabukle tok bukur bai maica kana korni dinar ning mui ing thakatan mo Mas sono ke kicha moi nasing cha di himani bogle boys bom thangka ba ngai thuna musung cha khapo ngai bosawo khana phungo
जासिनाय नों संदि गां संकाटा नों खाना फुंगो मा जासिनाय नि चाइमालिया बो बरफ चाइ पेखेमाय 자시나이 tok bwkur te thogya tong ubo kha ayathek sakanokai ang tangsusika Buktuka tok bwkur sana bo musung tongmani ikon hade ane laki ano kagyan nong tagine saipe kha agine blog dogo bono nukha bono bono hare gandino go tu asuri matoni rikha tabang chabe khe bono rine ja bohin tokhna ano sari askang se bo chau shirone bo to saimia ble ang tari video senam paina ne na laki amai se sigana kudo Dini tok bwkur mui norok bai share khlaiga ani dinani mui bongoi thangka ang ani Tripura ni sadharon life no ani video rogo norok nongna manai nugnai biko ang obuno optuino video bo khlaio norok hamjagai tongkha ani video no like subscribe khlaidi angbo motivation mano tebo video kaham tui phainani musungo tui bo phaio tui phainai tebo naithok video Ngai friends song tinini blog oro no motha gisinai station norok bai malai phinai next video jotono no hor kaham te hambai